mayambu ahanmaktada warina somna ikok nonna taram roksedi aikhoni ngasisu miyamgidamakta purglaksedi aikhona thajarak porida sonthangna ba khonjel mapal suba tangka ngasigi mapal suba tangka asidana warisina kariba haidiba kari oiriba habado mayam punamangna warisi taraga mukhamnarasi hojik tabirasi sonthangna ba khonjel mapal suba tangka maimugi mapagi wahising adu taba matamda maimudi pakhatpoi kiboy magi masadu kaino matawkre thajab sungam kide lachen bihari binu piduna sikibada magi mapase naramgani asumle yorangani habadi mahak mangda phapmonglu tabane thongilida tamna tamna nga tharaga maimu wakhal kayam khalae amuksu mathang mathang urakle mangona kihliba mangona tamna haliba kayase mapadana aduma tawkibadagi mangona laman khumge haduna tawribara haduna maimu adum khalle imungda sumhak jangdre adum lerembadagi sumanglomda maimu tamna tamna thorae aduga hangara ta chalaga mapagidamak wakhal kayam khalle asumna khallingai sangoi nakandagi tamna tamna maimu bu lumdaga yengba horakle maimudi mangonda lumdaga yenglebado uba natte hangar handa chalaga adum manglaga leiringai maimugi tunglomda tamna tamna kariguma khongthang ama thangilapagi makhondi maimu tare maimu su khongthang makhondu tabadagi chalambadagi mahak chaplebe aduga kari makhondu hadunadi wakhalamadi khalle tunghalaga yengadabasu mahak talamme adubu karigumba magi masara solakpa natraga thelakpa tarabadi chap chana thomlaga hadunadi magi makholado kanni khutum tasille aduga chap leptuna adum leiri mikup kharaga tungdadi magi tungda laklamba taramba khongthang makholadasu takidre tumil laikre tumil laikibadagi maimu tamna tamna tungo thoralaga yeng thoragle adubu karigumba amatasu lepasu ude lakpasu ude koini koina maimuna adum yegle wakansu khalle kari makon hojikidaba aino hojik takibadabu khongthang makon natabrane mane khongthang makonne o soiraroi aigi yumasige korbada makhoi leida leida bazane ngasai su doba pambi makhongdagi angona koralbu khonjerada soiroi ebu senaribane ai kari togane imung changsira aigi pabungi mong mato sina kamdoba aduga imana basawbana manung matam sadana laikiriba aigi marup samwana amuk khudong thiba taduna angawbukum leiriba aduga ngasina ma engwana aina kari togodoriba asumna thajadaba singnaba wakhal kaya ama maimu adum khalle hadakti toning matorasuno thoning matholasuna haduna imung changi haduna mahak khongthang amanidi thangba horae khajitang thangba matamda yum maduki oirom thangbagi lambi nakanda sambal lama khare sambal adugi marumdagi irang langba anikak tingkhat tikhallaga mangwani yelapugum tawbado maimuna happetang to uki adu ubadagi mahak chalambadagi mug yengi asina karino asumna khallaga kina yamna ngana maimudi adum yengle saktam aduga mahaka misanare ngaktangi matungdadi maimugi mapasu imungdagi mapalomba thorpa jane yumjawgi thongmado tamna hangdore maimu thomu khonutu tam matamda khangpa khangi magi masaru songe mapana masagi matawdu obada yamna ngana hangi ibungo maimu natabra nangdi sumang matondadi kadi tawriba mapana koroktu tabada maimu sortamna hondoe aduga manam komme babung aine hakchik langge hadana adum thoropane babung uchak charaba mapana komme ai buri chare ado nangna sumang matola sida hangaranda salaga leidibuduna karigino aduga nangna lambi nakalomda mu munna yelaga leidibuduna kari urage hayo nambu kari khalambana ba maimuna komme kasum khande da babung
ngasi thasu yamna ngale imanaba chawbado yam ningsingi aigi wakhanda matabu adum khalle mapana mu masagi nungaitaba mataw adu ubada tamna themaga kumme maimu asidi akhoi laibakta asuma tho khadna tam kibagini asida hena nungaitab khalabadi nang yamna wagani nakok sikani tumbasu yaroi lao mung changsi asumna haduna maimu gi lengbanda mapagi makulado tamna thangalle adubu mapana makulado thangal kumatamdadi maimu gi masada phawribana atop khulanina magi dangana thanglapagi mowongne maimu ngihaktang dimhak chamam na boy chingna boy karigumba kharadi adum phawe mapagi makuttu nataba atop khullamani su magi lengbana thangalapugum tawbasida maimu na karino haduna lengbalomda khuladubu tapna yenge adubu maning thurku matamdadi tasinaba ure mapagi makuladu nataba atopa khara sangba ngor obu khulamakak magi lengbanda leiribada maimu nu ubadagi maimu khapa pakat pehenduna kana lawe aduga mapagi mukut amadi atopa khulamadubu mana kantholaga phring chongne maimu gi mataw dubu ubada mapadi yamna ngalamme kadi matawna haduna su ngakna yenge yamna phingna mapaduna maimu da hange ibungo nang kadorage ibungo maimu nang kadorage asumna hanjin masanupa maimu da hange masanupa maimu di magi lengbana thamlakiba khut adubu ukibadagi akiba henkibagiri karigino khangde mahak wangang bahang masu karimata khumde masapu mathakta nilaga adum chongle mapana kana konsile aduga haire maimu se amukta gyan taro nangi pabungne namu kari urage ipada phajana hayuse maimu wahai se haduna machadu kana konsilaga mapana wa kaya mahangle maimu gi masapu masu akiba henbaduna humana pungcho chole ngihaktan gi matungdadi maimu mag saklolado mong motorkle mapadona kana konsilamadagi maimuna puktoe aduga mapada yamna muna yelaga amukta tadaba khunjal amada maimuna wangang bawrae maki khunjal adusu khara chawe nupi dona su tawe mapadi masana pag mataw du ubada kichu kirabani masana pana sumna haire engonda kon ngano ai buthado aina nang bungarakpa matam yamna kuire ngasidi nang ai ku na phangle asumna harek amuksu maimudo hauna noe mapadi masado kaino matore haduna maimu bu kawri adu hangle maimu lambu kadorage ibungo amukta gyan taro haibane lambu kari torage matam maduda maimuna mapada mun yelaga amkusu haire ai maimuna te ai kanano khangbra mapasu masasi kaino matore khangbadagi mapana hange adudi khum nang kanano ibungo nang sigi jana tabatarabadi nang kanano maimuna khumna lanjenbi aisi lanjenbi ne lanjenbi khangbra wahairu tabadadi mapadu pakatpana kaino matokre yamnang ana kina mapaduna hangle ha lanjenbi haiba ibungo kino nang haidebo nang soro lolibdu karigino maimuna khumle soro natte aina haibu wase asumane ai lanjenbini asumna hanjin maimuna lanjenbini harakpadagi mapaduna phingna imungda leitiba magi nupi bu kore magi nupi su kari torbu haduna mapalo masu thore aduga masana pagi matawudu upada mamasu ngakpana kaino matawre kari matawna haduna mama adu su khallabane mangna su masana pa maimu da hangle ibungo maimu nanga tori basi bu kari no mangda leri base nang pabunga egane phajana hayuse namu kari torage imaga pabunga da phajana tammo matam aduda maimuna sauna amukus haire engonda korakano aigi mi maimuna te ai maimuna te asumna haraga magim enga dudi bapa bungda mun jingi aduga makot adusu kariguma khara tawningmana matek the adum konsille
नुपी ओइबिगे होनसा मचागी वहाइदो ताब मतमदा अमुके हेन किरम्मे थवाई वरम्मे माके नुपादा पाखर पाखन्ना माना हंगले करी मतोन ngasibo angang chi kaino matore amukti yeng haibane angang se miro londre magi mong mato se kaino matore asumna hainari ngai kodom lugina khangde maimug mukul ani duna mapagi ngaksam tamna lamle aduga mapabu halaga habiga mongna kan chapsile mapado lemai de long tare adubu maimuna sabki magi mukul dudi kidam dolo thokide mamana pakhat pakhana kana kana lauraga masano pagi mukul adubu phuktok na bohane phuktok pungamde mamana phuktol pu khudingi mama adubu maimuna inthoe mama so mukturame aduga muku chawkalaga magi nupabu kallaga hatuna maimugi mukul adubu lothona bohane yamna kana sabki bo ebana lothoko pak ngamde maimugi mapasu sorhon bu warabane sor phawba thabe thabe holaga mabu kanbina ba mongda masado farpra chole adubu chong haijabatani kan mangamdre mama de pakat pakaya aduna mi hale haduna kana kana lore ngyak tangi matung dadi maimugi mapabu ngodo wan tharaktuna adum lektakre mangno wan thakibadagi maimu hauna no aduga magi masado su nungai boy pen boy phan chongi gyan mangduna tariba magi nupagi matobu ubada mamadi magi nupabu lengal laga kauri kapchu kabe boy babung tabra se amukta hogalo boy babung aina kuri basibu tabra asumna hanjin kawi aduga amuksu kawi hajabatani masanu pagi matawduna mahakpu amukena kelle tungdale dibanina mangonda mukari butorokani karibu harakani khalbu matamda mamado thawayamna ware kibana sulepum khangde mahakinu pabu tona lengal laga hanjin kawi aduga amuksu tunghalaga masanu pana kari toropuna haduna yenge masanu pasu mamada munna yenge munna yelaga magi masada kari phawbanu khangde haraw nungai buduna phan chongi aduga magi masapu masu goro kholle numidana go oire masanu pa maimuna miron tadadana lai tongra keno matore aduga mu mapaduna wantharaga taraga lebuduna mamadi pakat pehen buduna angau bi haibdu oire nungsisu tamna liri sit bawre matam asida masanu pa maimudo mamagi manakta tamano thare aduga sansara saraga mamaga nakta masangchile masano pana aduna chakilakpudu upada mama tudi lauba hore nangjalakano ibungo nangjalakano haduna mama dona haire maimudi karimata thawa sade nokpet toraga mama na chepta munde yenge aduga tamna sansara saraga chakilakpudu lepte mama su maganu padu korumbadagi imung lomda chinsingi haduna tawe matam aduda masanu pana mamagi makul adubu tamna yale aduga hare chengano aigi manga sidagi nang chengano kari ki chelebano chengano asumna haraga kanna hauna nogle mamadu kari haigane pakat pana magi masapumma leibi yadre amuka tawdaba amukta udaba mawang kaya usida mamado masa thakten digle matam asida masanu paduna tamna haire yemuto mamang sangu esig nakanda su makoi kaya ama leibane aduga kay sig marumdi yengo paktaragi yenguto ada chalibasing si ubra yenguto makoi su ayga nakta lakpane nakoi gi mamang lomda hauriba loba pambi haidau pambi ekoi gi sana phamne ekoi gi leiphamne naki nupase yamna phattabane aina mabu ngarakpa aina mabu lumlakpa matam yamna kuire adubu aina mabu thenarabasu karimata pangthokpa ngamde nasidi nangi nasanu pagi matengna aina thabak khudimuk punna pangthokpa ngamle nasidi ai harawe ai yamna pele wahaisi haraga phak no mama adudi karino haiba karimata gyan tade aduga ngang lu khunjel aduna karino aduga kanagi thawai no haiba
ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯤꯛꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯥꯏꯃꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥꯏꯃꯨ ꯐꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯐꯤꯡꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯦꯡꯍꯜꯂꯦ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯧꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯦꯀꯦꯟ 5-10ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯥꯏꯃꯨꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯗ ꯄꯜꯂꯒ ꯇꯨꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯗ ꯌꯩꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯁꯨ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯧꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯁꯦꯅꯥꯈꯣꯠꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯕꯒꯤ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯑꯃ ꯃꯥꯏꯃꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯣ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯁꯤꯡꯌꯥ ꯌꯩꯔꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯋꯥꯟꯊꯔꯒ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯍꯦꯔꯛꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯏꯃꯨꯗꯣ ꯃꯔꯩ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯜ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯑꯣꯔꯒ ꯋꯥꯟꯊꯔꯒ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ